Nyob zoo peb cov kwv tij phooj ywg sawv daws, ntawm no ces yog kuv tus tshuaj roj los kho mob ntsws thiab kuj doog thawm tseem mus kho thaim daus nyob rau peb lub cev li ntawd na. Leej twg xav tau kuv li tshuaj no ces los hu rau kuv os. Hnub no ces kuv kuj los ntim kom ntau tshaj plaws no kuv yuav xa rau kuv cov qhua na. Es nyob li ntawm nej cov los mus muag tshuaj na, los sis tias tshuaj ntsuab tshuaj dab tsi los xij, tab sis ib yam li nej muag nej cov tshuaj ntawd mus rau lawv haus es kwv pab tsis tau rau lawv zoo li no yom. Tsuas yog haus ib ob lauj kaub ces zoo xwb, ho muag xa ces kwv tsis zoo li lawm no ces nco qab ntsoov los yuav tus no rau mus rau lawv haus, kem thiau nej cov tshuaj mus rau lawv es kom mus txog rau lawv ces lawv haus ib pob li no muab ua tsib zaug yom, muab ua tau rau tsib hnub no yom, ces haus kom tau tsib hnub tag ces mam li haus cov tshuaj nej ke ntawd mus los yeej tau li ntawd na. Ho muag xa thiab nej leej twg tus twg es mob lub ntsws no yom, lub ntsws ko nws hnoos hnoos nqu nqu, txob txob khaus khaus pob qa tej los sis hais tias ua rau koj los los kua ntswg tej ne, thiab ua rau koj lub ntsws ko nws tau qhuav tau o, los sis muaj paug nyob rau hauv muaj kab no ces peb xiv ke mus rau phab feem hais tias ung thư. Yog leej twg mob rau ung thư phổi di căn, kể cả di căn lawm los yog tias ung thư xwb nws tseem tsis tau mus nyob rau phab di căn los yeej yuav siv tus no thiab siv cov tshuaj chữa ung thư phổi no ib yam nkaus li ntawd na. Es hnub no ces kuj los ntim kom tau npaum li no es nej mam li ntsia seb cov nws no ces kuv ntim li no ces kuv yuav xa rau lawv li ntawd na. Ho muag xa ces tseem tab tom tseem tshuav thiab tseem vẫn tseem ntim. Cov tshuaj kho mob ntsws ntawm no nws tawv tshaj plaws na, tawv tshaj plaws es muab rau los rau maiv maiv ces maiv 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 dhia mis npeeg npeeg rau no twb dhia tsis tau, twb maiv tsis laib li os vim nws tawv tshaj plaws. Es nej cov kwv tij phooj ywg sawv daws yog tias hnub no nej los ntsib los pom txog kuv daim khe video ntawm no lawm, tus me nyuam yaus los Hmoob laus los kuj xij, yog tias hnoos nqu, txog siav, hawb pob, ntsws o, ntsws muaj dej, ntsws muaj kab, muaj noos qeev tej ntawd no ces nco ntsoov los hu rau kuv na, kuv muaj cov tshuaj ntawm no xa pub rau nej. Ho ib yam li tus tib neeg twg hais tias sib pheej noj tshuaj es no haus tshuaj ntsuab thiab tseem tshaj tshuaj es nyob rau phab yib xeeb los sis tias noj cov tshuaj khám sinh ntawd na yom, nws ua mus rau koj lub cev ntawd, nws cia li tau muaj kev txhaum tshuaj nyob rau hauv koj lub cev lawm es tam sim no koj mus ntsia koob txhaj tshuaj los rau hauv koj lub cev los tshuaj kuj tsis nkag na, tshuaj tsis mus rau hauv lawm thiab koj los siv tshuaj ntsuab no los koj haus los tshuaj ntsuab koj yeej haus tsis tau kiag li, kwv haus kwv ntuav mus li lawm ntawd xwb no ces nco ntsoov los haus, los yuav ib pob no rau mus haus kom tau tsib hnub ces koj yuav kho koj tus mob ntawd yog mob dab tsi ces koj ho nyiam ke tshuaj tom tej los xij, ho yog koj los ke ntawm kuv tus kheej no los mam ho ke cov ntawd rau koj haus lawv qab mas cov tshuaj ntawd mus rau koj lub cev lawm koj thiaj li tsis muaj qhov es yuav ntuav xeev siab los sis hais tias yuav ua rau koj qaug tshuaj ncig muag tej ntawd no na yom. Ces leej twg los ntsib los pom txog xav tau no ces los hu rau kuv na. Ib pob li no ces, ib pob li no nws yog 450 os na, ib pob me me li no xwb os, tab sis mas nws muaj ceem tshaj plaws na, thaim tau cov độc tố xws li yam tib neeg es tau cia li noj nqaij tej no.